Buenos días, pues aquí estamos lavando unos platicos, espero les gusten. Obviamente este es un nuevo contenido. Mi nombre es Jocelyn Andrea Melo y espero que se vayan a suscribir. Obviamente gracias por todos esos lindos comentarios. Acuérdense de suscribirse, darme like, compartir y comentar. También darle a la campanita para cualquier en algún momento que suba mi video ustedes sean los primeros en verlo. Muchas gracias y que sea Dios bendiciéndolos.